taem, sulang e kmal klebokel e ungil tutau, ungil kot el ureor el mer kid el rokui. E chelecha el tutau a obengked a kom mla rongesii a cheldechedechal, e mla TV er a rengul me a uldesuel el mo remurt el mo omtechei er kid er a blai er a Senate er chelecha el merael mei el November 5th, 2024, el ngelekel Belau a Joan Risong Tarkong. Joan Risong Tarkong. Me kede kmal mereng a sulel el mlo sebechel el mer chelecha el tutau, e dirrek el bo ldu cheldechedechal me a klemechel, e dirrek a kmal kongei el mo melai a ngii di el ker me a ngii di el comment, e ng sebechemiu el omekedong er a 488-5350. E kmal ungil tutau Miss Tarkong, Leitor Tarkong, Leitor er a beluu er a Melekeok. E a uchei er a mo omuchel a cheldechedecham e bai di mo ouchais el uase kau ke ngelekel techang e ngalek er ker, e okor e mo omuchel a cheldechedecham me a rechad el beldongchal el bo lodengei el uase ke ngalek er ker e ngelekel techang. Kmal mesulang e Jennifer for sei kid a kmal ungil introduction er tia el mera show er kau. Kmal mesulang er tia el techall. But before ak kmal start, a lak kusus el mo er a rechad er a beluu. Me a kot e ng kmal soak el odars a tokubets el sus el mo er a Ibedul Reklai me a Rebekul Belau, me a Bilung, me a Ebil Reklai, me a Mechesil Belau. Dirrek el kmal soak el odars a sus el mo er a His Excellency President Surangel Whipps Junior, me a Senate President Hawkins Baules, me a House Speaker Ignacio Anastacio, me tirka el rokui el leadership er kid er a Belau. Ak dirrek el kmal soak el odars a tokubets el sus el mo er a tirke el kora super group, Super 8 plus 1, JUY, tia kuk kmal kora super group el ngar er ngii a klengeterir. So, hello, e ak mo osus el mo er tir. E dirrek el kmal soak el osus el mo er a rechad er a rokui el Belau. Tirke el ngar er a chelsel a Belau, tirke el kuk kmal ngar er a cheroid er a ua beluu er a Guam, Saipan, California, Hawaii, Colorado, Oregon, Texas, Portland, te kmal betok a bebil er kid el ngar er a cheroid, me ng soak el osus el mo er tir. So, kmal ungil tutau, e kmal ungil a renguk el ngar tiang, e omes er kemiu, e kuk lmuut el kora mesaod a ikel kora techall er ngak er a ikel platform, me a ikel kuk ngar er ngii a Q&A er kemiu, e ng sebechir el dirrek el call. Me kemam sulang. So, Jennifer, ko kora kmal oker el uase introduce myself. A kot e ng mera el uaisei, ak mle Leitor er a Melekeok for 2 years recently, se kid a mle 2020. Ng di simply, Jennifer, ngak a, of course, a mle born er a Belau, e demak me a delak a Hiroshi me a Basisa Tarkong. Ng rubak er a Ngaraard me a mechas er a Melekeok. Ng di kemam a kmal ngar er ngii a rolel el mo er a ikal betok el beluu er a Belau. So basically, I'm a, ak redil er a Belau, e mle ngeltengat e mlo er a skuul er a cheroid er a Merikel, e ngiluu a skuul er a University of California, Santa Barbara. E sei kid ak milsuub a tekoi er a llach. E sei kid ak mlo merek, ak mlo lmuut el mo er a Guam, e ngar sel meruul a urerek el ikel a chad er a llach, el obengkel a chad er a law firm, e mo telkib e kuk mo er a ikel a business. E ng mle soak el ngar er a business, e a demak a mle chad er a business el oureor er a kombalii er a Mobil Corporation, Micronesia. Mle vice president er sei kid el kombalii, me a uchul a ki mle cheroid a urerel. E me ak kmal mle ngeltengat, e demak a kmal usisechakl el uase ng kired el kmal mesisiich a rengud el dirrek el ngar er a business. Me sei kid ak dirrek el mlo omes e kuk start a business er ngak er sei kid a ki mle ngar er a Guam. But ak dirrek el kmal mle socially active. Me ak dirrek el sei kid el taem ak mlo er a skuul er a UOG el melai a postgraduate program er tir el ikel a business management. E sei kid e ak mle soak el mesuub a social issues er a Guam, especially with aika el ikel a, interestingly, drugs me a prostitution, aika el kora social issue er a Guam. So ak mlo ngeltengat e ngike el professor er ngak a mle soal a kora er a group er kemam. So we started this group in Guam called SESA, and it's called Students for Environmental and Social Action. And really, aki di mle kora think tank, ak mle omtetir a students, e ki di mesuub a ikel rolel a llach, me a ikel kora influence er a government el mo er a business, el affect a ikal social condition er a Guam. One of the things a ki milsuub a Guam a ngar er ngii a water well, and it's only one. Me sel ngar er ngii a chemicals el mo er a chelsel e ng kmal affect a water safety. So sei kid a ki kora kmal milsuub er ngii e olecholt er ngii e ng mlo klou el tekoi. And that's why sei kid a ta er a experience er ngak a mlo Oreor el omtiterir a rechad er a Olbiil er a Guam. E te ulemes a ikel ki miruul a kmal ungil, me sei kid a dirrek el kmal ta er a experience er ngak. Ak mlo Oreor el omengkel a rechad er a Olbiil er a Guam e olengeseu er a ikel kuk lomdasu er sei kid el time because of my social active movement el omtiterir a students er a Guam. And then at the same time, ak miruul a sei kid el business er ngak. Ak miruul sel business er ngak, and so I consider myself an entrepreneur. Me a uchul as a candidate, ak kmal meduch a renguk el omdasu a ikel a business, me a small business er a Belau. Because of my own experience. Me a uchul ak kmal meduch a renguk el remurt er sei kid el tekoi. So, ak kmal ngeltengat e ak mle start a sei kid el small business. And as a young woman, at age 29, ki started with two employees, and by the time ng mo 5 years, e ng mo 100 some employees. So, ak kmal milsuub a betok el ikel a tekoi er a business, me a teletelel, me a ikel kora kired el remuul el meruul a successful business. So that was a very invaluable experience. E ng kmal olengeseu er ngak el omes a ikel possibilities el deruul er ngii er a business er a ikel a tekoi el ikel a redil me a ikel a employment. It was very, very, you know, fruitful opportunity. So Jennifer, a ikel experience er ngak a kot el kmal mle mesisiich e ungil e kmal inspire er ngak el me a uchul ak mle er a Belau. So after aika kid el kora experience er ngak el ngar er a Guam, I decided that a uchul a delak me a demak a di bo osisechakl er kemam el uasei, we only have one master when it comes to voting. Sel kim ngar er a Guam, e ng mla er ngii a option el mo citizenship er a Merikel. E, of course, I give respect any choice a rechad a meruul, 'cause ng kuk ngar er ngii a choice er kemiu. Ng di kemam a kmal dirrek el mle part er sei kid el kora tekoi sel ngar er ngii a kora campaign me a kora omdasu er a rengud er a Belau, e kemam a kmal ulemes er sei, sei kim cheroid. So, sei kid a kmal inspire er ngak, because ki di bo all the other Belau el citizens of Palau. Ng dimlak kim ta el kora change a citizenship er kemam, 'cause a demak a dilu el uasei, kired el kmal di 100% el support er sei kid el omdasu er ngii el kired el ngii er a beluu. So, for those reasons, dirrek el kmal affect a sel kora renguk el omdasu a beluad, and that's why I moved here. So ak mle er a Belau after running a successful business, mainly because kmal soak el kora ngar tiang e be part of our country and part of our solution as a young person. So for those reasons, I've been here. Ak kmal ngeltengat, se kmo kot el mei er a Belau, mlo er ngii a ruelek el ngar er a government as a special assistant to the president of Palau. And se mla er a 8 years er a executive branch as a special assistant, el remurt er a, so er a ikel a tekoi er a babier, me a tekoi er a Oreor el omtiterir a ikal different agencies, me a different ministries. So ak kmal kora mle understand a ikel kora teletelel a ikal government er kid. And the most important, kot el klou el issue, omtiterir a persons with disabilities, me a vulnerable groups er kid. So, aika kid a kora kmal experience er ngak, e a ungil er ngak a kmeduch el omes a babier, e remuul a report, and of course implement. Mo aika kid el tekoi. So for those experience, ak mlo ngeltengat el ngar tiang, e omtiterir a beluu me a community. And while I'm here, ak mlo chad er a Rotary Club. Yeah, so I served as a Rotarian, and then I started also serving el omtiterir a rechad er a omekesang. Me ak omes a ikel umdasu, me a ikel usbech er a group er tia kid el kirel a omekesang. And then I also eventually started to get involved with a new group called Soroptimist International, el kot el club er a redil, mei er a Belau. And then at the same time, ak kmal omerang a anti-tobacco. So ak dirrek el member er a Tobacco Coalition Group. Kmal ungil a advocacy er ngii, and I'm very proud that they had that first ban of e-cigarette er a Belau. So that's very exciting. And currently, ak omtiterir a group er kemam el ngar er a Bekal. It's a group from Melekeok, community of women el kmal active er a beluu er a Melekeok me a ikel kuk ngar er a Oreor. So aki kmal involve a ikel er a communities. So those are some of the activities that kuk kmal ngar er a part er ngii while I'm here in Palau. Ak dirrek el kmal di er a business, me ak rirurt er a business consulting. E dirrek el mle ngeltengat, ak dirrek el mle omtiterir a rechad er a RE/MAX. Me ak dirrek el mlo mesuub a teletelel a real estate, me a ikel kuk ikel er a development, me a housing er a Belau. So ak kmal omtiterir tirke el chad er a housing, construction, me a ikel kora issues er tir. So ulak meduch a renguk el remurt, ak medengei el uasei there's still much to be addressed. Di aika kid a platform er ngak e Jennifer. Aike el platform ak mla mesaod er ngii a first, a kurrenges er a rechad el uasei ngera kmal priorities er kemiu and what's most important. So ak kmal soak el orrenges er kemiu e remurt aike el mo ousbech, e ngak a mo olengeseu. E kid a kmak e remuul. And those are important to me. Me ak olengit el uasei, while I'm campaigning and even after everything, tia kid a contact er ngak. Sebechir el call er ngak er a 779-3840. Or kom mo er a tia kid el messenger er ngak er a Joanne Risong Tarkong. E sel ngar er ngii a somiu el mesaod, or somiu el kora oker, or anything, I'm here for you guys. Sel number two platform, e Jennifer, a kumes e kmal mla meterir a bebil er a candidates, me a orrenges a rechad er a beluu el uasei ngera kmal klou el tekoi er chelechang. What is our priority? Ngerang sel kmal issue, e kau a medengei, and I agree with you, and I think we understand sel kmal kora overall issues er a beluu. And those platform for my number two are on social issues, el ua dul uasei health, ngike er a health, me a economy. And for me, health, economy, and education. Aike kid a kora number two platform. Soak el omes a ikel issue el ngar er a health, me a ikel issue el ngar er a economy er kid, me a issue er kid el ngar er a, se kid el, what's the other one? Education. Yes, education. So, betok a ikel issue el ngar er a ikel areas, but in those areas, kid a omes a kora tekoi er a telkib er a drugs, ng kora kmal klou el tekoi er chelechang. Me a klou el tekoi er a high cost of living, that's impacted because of inflation and PGST. Aike kid a kora kmal remurt er ngii a rechad er chelechang. Me se ak remurt el omes a rechad e te dirrek el kmal mesaod a certain concern er a ikel pension, me a Social Security. Me a ikel kuk kora tekoi el omdasu a ikel a rengalek el mo er a out migration because of the high cost of living or the lack of good opportunities or because of wages. Dirrek el kmal ngar er ngii a ikel omdasu er a tekoi el mo er a frontliners because of the difficulty of retention and diak lungil a civil service wages. So aike kid a kora kmal issues el kid el omes, e mo kmak e remuul, e ngak a soak el olengeseu aike kid el mo ousbech er ngii el kmal omdasu. And then, of course, se number three el platform er ngak e Jennifer, as I have emphasized, transparency. Ak kmal candidate el kmal remind e emphasize el uasei, kemam a uchul a ki ngar er a, ki ngal er a olbiil, kemiu a mle sengkio er kemam. And ng ngar er ngii a duty me a obligation er kemam el ngar er ngii a transparency. So ak kmal mo work hard, mo omtiterir a rechad er a olbiil el ensure el uasei sel ngar er ngii a tekoi el mla mo omdasu er ngii el uasei ng mo llach, el ua ikel a cost of living, me a ikel a health, me a ikel a betok el omdasu. Ak kmal mo meduch a renguk el melekoi er a rechad er a olbiil and work together. Di ki open a tia el chesimer er a public hearing, e orrenges a ikel omdasu, me ng di remurt a ungil el mo er a ikel tekoi er a llach, me a tekoi er a policy or regulations mo er a government er kid. E tiang a people's government. Me a ulak meduch a renguk el mo er sei kid, a transparency me a accountability a kmal important el mo er a tia kid el ikel a tekoi el mo er a rechad er a olbiil me a leadership role el mo er a rechad er a beluad. So, sel kusaod aika el platform, betok a omdasu, ng di sel kora omdasu er se kid el mo er a affected tirka kid el ngar er ngii, ak kmal omdasu er a certain groups, Jennifer. So, ak kmal soak el kora ouchais el uasei sel klururt aika el tekoi, ak kmal omdasu er kemiu, first, the most vulnerable groups, tirke el persons with disabilities and parents who needs to empower aike el omdasu el mo er a ngalekir. So, tirke kid el group ak kmal kora appeal to all of you el uasei, know that I'm here for you and I will advocate aike el kora kmal kired el remurt er ngii, including the Conventions of the Rights of Persons with Disability. A de mle ratify er se kid el tekoi. So, a rechad er a Olbiil, the senators, kirir el kmal omes er se kid el convention and every other recommendations needed by the persons of disabilities. So, sebeched el olengeseu el legislate and ensure implementation, me ng mo ungil a domes er ngii so ng mo remurt aike el ousbech er ngii aika kid el group. And then another group ak kmal soak el kora be mindful of is our elderlies. Ng ungil a betok el programs er chelechang er a hospital el olengeseu er tirka el elderlies er kid. But I know that there's much more to be done. So ng kired el omes er se er a get a assistant care for our elders, me a more awareness and social services el mo er tirke kid el elderlies er kid. I also have in mind our veterans er a Belau, our veterans. Jennifer, we know that there's a real high number, me a klou a number a rengalek er a Belau el mo soldau. So that is amazing. So aki kmal honor tirka el soldau er kid, me a veterans er kid. And ak kmal oumera el uasei ng sorir el mei er a Belau, e olengeseu er a Belau, e kiei er a Belau el ng ta er kid. So we really need to listen and take those recommendations and continue to strengthen a rechad er a veterans er kid el ngar er a Belau. Me ng kmal mo ungil el tekoi el sel mei er a Belau, e kiei er a Belau, e medengei el uasei ng ngar er ngii aike el access me a services el lousbech. So aike kid a kora kmal group el kora kmal omdasu er tir. With young people, kid a mesaod er a out migration, and also sel kmal kot el klou el kumdasu er ngii el tekoi a kired el kmal remurt er ngii, tia el crisis, the low birth rate er a Belau. I think the reason a rechad a kmal remurt er a tekoi er a maternity leave me a paternity leave, se dirrek el kora area el mo help er kid el address er tia el problem er kid el uasei te mekerang e in the next 5 to 10 years, ng uaisei a low birth rate er kid or ng mo er bab. So we need to really focus on fulfilling aike el needs er a ngalek, young couples, over housing, over opportunities, over access el mo er a resources el support er tir. Me ng sebechir el kora remuul aike el omdasu el kiei er a urerir me a being household families. This is a very serious issue. So ak kmal olengit er kid el rokui el leadership me a tirka el candidates el remurt er ngii, to please, let's look into this and work together and address er tia el ikera low birth rate er a Belau, and please let's help secure se kid el interest el mo er ngii a maternity me a paternity leave, or have that discussion and come up with this direction. So ak kmal mo ta er tirke el senators a bo klengeltengat el ngar er a Olbiil el omtetir a senators e remurt el mo er se kid el tekoi el address aika el needs er a young people me a out migration. E ng kmal klou el tekoi er a Belau. And Jennifer, ak kmal dirrek el recently realized on my discussions el omtetir a rechad el uasei, in October 1st, guess what's gonna be? Independence Day. Just not any Independence Day. What is it? 30th. 30th Independence Day. So, 30 years ago, you and I were younger. Yes. And 30 years ago, tirke el leadership er kid a omdasu el uasei, tia kid a Belau me aki remuul a independence er kemam. E kemam, and then tia kid a ki bo er ngii. So recently, ak mengedub er a bebil er a rechad el uasei, so tia kid a independence er kid er a 30 years celebration. And really, this is really interesting. Ak melekoi er tirka el kora ngar er a group el uasei, so, kom omdasu el uasei, sel kora rirurt er ngii se kid 30 years back, er a leadership er kid a lomes er a 30 years er chelechang, did it go where they wanted to? And a renguk a chad a kora mo meruul a kekerei el comment, a lechub e everybody went, "No." So it was interesting. Very, ng diak el hesitant. A rechad a di mle say, "No." Me ak kora say, "Oh my goodness." So. Me ng di mla mo kid el uasei e ngerang? Because, no, first of all, ng kired el kmal recognize and acknowledge a oreng a saul el mo er a leadership er kid, se kid el taem el mei er chelechang. First, because a Belau a kmal mla improve and progressed more than we could ever have been before 30 years ago. So, ng diak dobes er sei. Diak kumdasu el ulterekokl el uaisei is because de mla recognize el uasei kmal mla mo klou a bebil er a impact. Me se kid el part el omdasu el uasei ng diak a chad er a Belau el sorir el mo cheroid e kiei er a Belau, a dimlak el sel part er ngii. Sel kuk part el uasei a kmal mo klou a cheral a klalo, or I think it's really, aika kid el ngar er a issue er chelechang me a ulterekokl el kmal melekoi el uaisei. So, in those meetings, me aki kmal omtiterir a rechad, I think what we should really also work with for the next 30 years, if not earlier, 15 or 10, is to have a common vision as a country. So, ak kmal encourage er kid el rokui el uasei ngera vision er kid, let's all have a get together and discuss el uasei ngera el rael a soad el remurt er ngii for the next 8, 10, 15 years. Me ng se de ngar tia el tebel el obengkel a Jennifer, although I'm sure she'll run next time. We can say, oh, a rechad a mla betok el ngar er a Belau. A rengalek a ungil ngar er a urerir me a delengchokl. Se kid a soad el omes er ngii. So, what's important for me is results and actions. So, ak kmal mla remenges a betok el kora losaod er ngii a rechad, di ng, ak kmal olengit el uasei, ak kmal di ngar tiang e olechais er kemiu, aika kid el kora kumdasu el uasei ng kmal kora kid el remurt er ngii because kemiu a melekoi er kemam. And I am committed and ak kmal ousbech er tia el techall er a klengatengat er kemiu me a ulsei kid el ngeasek er a sengkio. Ak kmal mo er a tia el dirrek el taem el melekoi er kemiu el uasei, every vote counts. So ak kmal olengit er tirke el kekerei el chad and everyone el uasei please make sure kom kmal sengkio er a November 5th, 'cause your vote really counts. Ak kmal believe el uasei tia el election a kmal mo se kid el next chapter el mo er a Belau, me aike el lomdasu a kired el kmal remurt er ngii, and ng kmal mo ngar er ngii se kid el impact. Me a uchul ak kmal meduch a renguk el ngar tiang, me sebechek el orrenges er kemiu, e kemiu a kuk dirrek el remenges a bebil er aike el kumdasu, di at this point ak kmal dirk meduch a renguk el omes a rechad e campaign. E tia kid a kmal mesaul el techall el obengkel a Jennifer. So, a lengar er ngii a questions and I'm open to that. Ia, mesulang e Miss Tarkong, ak mera el oureng e ulekum ke mengilt. Ke mera el, ngera, what should I say, kmal impressive a background er kau, resume er kau. I mean, ke chad er a llach e ngiluu a postgraduate er kau er a business management, and then you've addressed a tekoi er a ralm er a Guam, e mla remuul a llach, e obengterir, oureor el obengterir a rechad er a Olbiil er a Guam, e address a betok el social issue er a Guam, e move el mei er a Belau, e ulureor el obengkel a ulureor er a government el two terms. Yes. Me ng ak mera el uase om bo mngeltengat e mengilt e ng sebechem el mera el mo er sel kemeduch el meluches e mo meses el menguiu e address a betok el social issues me a tekoi er a ureor el chelebangel. E a le denguu tia el dengua e ng bai soad el orrenges a rechad er a beluu. Caller on the air. Oi, ungil tutau el eko er a Kasang. E me a ungil tutau el eko er a candidate a George. A Tarkong me a kau a Jennifer. Kurrenges e ng kmal, ngau a ikel kuk lomes er ngii el overqualified, di kurrenges er ngii el ongedecheduch me a ikel bla ruul el urerel. E ng kired el bai mei er a, e olengit er a rechad er a Belau el uase mei me bo ta er tirke el redil. Ak e candidate a di mo medal a kmal tebedii a ulengulek er a el oldubech er a redil. E kau tia el kmal mla tuobed, kmal qualify. Me ng uaisei ng di chelechang ng ngar er ngii a kerik el eko er kau. E kau ke dirk oureor er a rokui el attorney e. Belkul a kmo chelechang tia kid a ker el eko er kau el uasei. Sel domes e ng ngar er ngii a teblo el tekoi, private activity me a government activity. Chelecha el omrurt el mo tmuu er a Olbiil e a obo msiseb. E ng di ungil besul er a uldesuem a chad er a llach e mo soiseb er a Olbiil el entertain a tekoi er a government, at the same time se ng entertain a private property. Me ng sel kumes e ngike el mengilt el mo er a chad er a Olbiil e aika el vote house, e ng 48 hours el ngar er a position. E udoud el 50 el rak, I mean, a 50,000 a udoud el rak. Sei kid a kerik el eko er kau e ke qualify. Ak uldubech er kau er chelecha el ktor er a ngar er a, ke mesulang e mechikang. Kau ke, e lak kau ke practice el chad er a llach? Ng diak, ak mesuub a ikel tekoi er a llach. Sei kid a difference, a ko babier, but you don't, no. Oh, me ka open sebechem el full time el senator. Yes, uaisei. Kmal mesaul a caller, a support first, kmal mesulang, ak kmal appreciate er ngii. And number two, ak kmal soak el ouchais el uasei, ngak a oumera el uasei, se derurt a public service, especially as a senator, ng kirem el ngar er ngii a 100% el omtechei er tirke el chad el sengkio er kau, me tirke el rokui el chad er a Belau. Se kmla er a Olbiil er a Melekeok, ak mle 100% full timing. Because ng diak kirem el ngar er ngii a conflict. So, se domes a, of course, a rechad a remurt, e te chad er a llach, te chad er a doktang, chad er a business, chad er a environment, chad er a ikel betok el different field, chad er a science. So, ak kmal olengit er a rechad er a beluu el uasei se msengkio, tirke el chad el omdasu el uasei sebechir el remurt aika el tekoi, kom mo medengelii a ikel issue me a topic me a ikel a platform er tir. So, sei kid a kmal important. Di ngak a kmal ta er tirke el candidate el oumera el uasei, first of all, ng kirem el ngar er ngii a ethics er kau, me a integrity er kau. I see. E ng kirem el ngar er ngii a transparency, e diak, kmal diak el kirel ngar er ngii a conflict of interest. So if ng ngar er ngii a kora tekoi er a llach el mo er ngii, e kau a ngar er ngii sel remurt el mo er a ikel tekoi er a sel ikel a business law, or ikel tekoi er a taxes, e ng ngar er ngii a kora conflict er kau el chad er a Senate or any official, ak kmal olengit el uasei kom recuse yourself, because tiang a affect er sei kid el interest er a rechad. If, business er kau. Yeah, you might have conflict. So ak kmal, I would expect el uasei, sel ngar er a Olbiil, e ng kirel ngar er ngii a strong standards, me a integrity, me a ethics er a mo er a sel kingall el ngar er ngii, because kau a omtechei er a rechad, me a rechad er a beluu er a Belau. I see. So, ak kmal understand er sei kid el melekoi er ngii. So, fortunately, ngak sel kuk lak rirurt a ikel relek, ng dimlak sei kid el conflict el omtechei er a rechad, ak di omtechei er tirke kid el ngar sel kid el remuul er ngii. So please understand, uasei ak kmal medengelii a ikel omdasu. This, as a senator, I will make sure, not just me, but all of us will carry sei kid el integrity er tia el Olbiil me a kingall el mo er kemiu, me sebechir el kmal medengei el uasei ki ngar er a transparency, e remurt a ikel omdasu. So, yeah, ak kmal believe el uasei ng ngar er ngii a conflict, any senator or other house should recuse themselves from that position of issue er a tekoi er a llach, if ng ngar er ngii a influence el mo er tir. Me a uchul ng important a public hearing, se er a kirel tirke el babier, ngak a mo mdu a renguk el omterir a ikel committee er kemam, if I go under business or health, ak kmal mo mdu a renguk el ouchais a rechad el diak el tirke el di doktang me a nurses, me ng di kemiu el chad er a beluu, me kom medengei. Me se tiang ungil, ng mera el uaisei, e mo explain er ngii el mo ungil, me se rurt el mo er a Olbiil e mo sengkio e mo llach, e ng mo ungil a merael. So that's so important. Ng kirel ngar er ngii a transparency, ng kirel ngar er ngii a input me a response el mo er a rechad. So I really believe that. So, sebechir el medengei el uasei a bo lengeltengat, ak bo lengeltengat el mo er tia el Olbiil, ak mo dengchokl el omkemiu, e mo omes er kemiu, er aika el state er kemiu, me a group er kemiu, and work together. Me chelecha ak ngar tiang e sulir a caller me a rechad er a beluu el uasei, kmal diak a conflict er kau, le ng diak a practice a llach, me a obo senator ke 110% el senator el full time. Yes. El oureor el kirir a rechad er a beluu el mle sengkio er kau, me a dimlak el sengkio er kau, le kom mtechei er a rubdols. Yeah. Me ak kora oker, Miss Tarkong el uasei, me se er a omoureor el obengterir tirka el Congress er a Guam. Ua ikel lulekoi caller. Ng mla er ngii a kora conflict el uasei te lawyer a lechub te chad er a business e mer tia me te Congress e mo oureor er a business er tir. Ng ngar er ngii a kora kmo el uasei kuloureor er a Olbiil er a Guam. Yeah. Lsekum sebechem el kora share. So, se kmo er a Guam el lawyer me ngike el chad er a Olbiil, tirke el kirir el recuse themselves from aike el business er tir, me aike el practice er tir, as far as I know. Ng diak el kirir el ngar er ngii a conflict, e ng meklou a ethical regulation me a standard er tir. Oh. So you can't, you know, like, let's say, a chad er a Olbiil, ak mle chad er a Mobil, like, let's say, ak mle chad er a kombalii er a, se ng ngklel, Shell station, Shell company. And then, of course, ak mla mo senator, me ak remurt er a Olbiil, ng diak el bo er ngii a kora tekoi er a llach, el kora affect a oil prices, me a oil business, you know. Very important, kom dengelii a candidates er kemiu, because ngike kid el chad el rirurt er a Shell, you know, gas station or Mobil gas station is gonna have a bit of interest. El omdasu er sei kid el kora, aike kid el kora areas er sei kid el tekoi er a, yeah, yeah. So it's important el ua ngak a kora mo sei kid el counterbalance, and also ngike el chad a kmal kora mo reflect er sei kid el rurt er ngii a chad er a beluu. Was saying, so mama, oil to go down, you know, we want, and then if someone says, you know, ng kora diak because of this and that, then ng kirir el question er sei kid el ethical sort of position ngike el chad a ngiluu because of those interests. Me ng ngar er ngii a llach el in place el bai kirel a Belau el mo kudmeklii sei kid el di osisiu el llach me ng sel bo el senator a chad e ng diak el dirk losaod a urerel el loruul a llach el kirel a interest er a business er tir, because kede mla mes aika el betok el session, nobody recuses themselves. They continue talking knowing that tia conflict and thing. Te melemolem el mesaod er ngii. Yeah, sei kid a kmal important er ngii, I think it depends, but the point is, kid a omdasu el uasei a bo er ngii a doktang me a chad er a llach, you know, te kora mo represent a interest er kid. Of course, I know they will, but the reality is, kid a kmal open el uasei ng sebechir el kuk kora ngar er ngii sel conflict el meruul er ngii. So, ua kid el tekoi er a labor law, me a Consumers Act, me a kid a Customs Act, aika kid a remurt er ngii, but why are they delayed? Right? Especially a minimum wage. Yeah, why they late? Minimum wage. So, sei kid a point a important er a public hearing. So, sel ngar er ngii a public hearing, ng ngar er ngii sei kid el pressure me a kora kmal clear position er a public. And sei kid a kid el remurt er ngii. If your leadership a diak lorrenges or they're not considering uasei, oh, ngak a medengei, you don't know, then sei kid a problem. Obligation er a democratic government is transparency, e omtechei er a chad er a beluu. This is the people's government. So it's not about what I feel or what I think. Ng kired el orrenges er a chad. So, and sei kid a kora kmal kired el ensure el mo er a ta el kirel a olbiil er kid. Jennifer, a kumdasu e ng ngar er ngii a llach el ikel a ethics. Ak medengei el uasei, I guess everybody a medengei el uasei, ua kemam el candidates a kiram el report annually el mo er a ethics. Report a ikel kora income, so that in itself will olecholt a ikakid el kora ki ngar er ngii me a business. So I think ng ngar er ngii a regulation er kid or law el require sei. A kired el kmal lmuut el omes er ngii el mo ungil, sei kid el tekoi er a conflict, and then we can look into it and do more of it. Then, me ng kirir el omdengelii a candidates er kemiu, make sure te kmal omtechei er a ikel omdasu, e diak el ngar er ngii a ikakid el kora mo conflict of interest. And if kmal ngar er ngii el ketuk, le ng kirir el recuse themselves. Wow, ng ua ikel bla ledu call, ke mera el overqualified, ng di a kumdasu e ng it's about time. E kede sengkio er a rechad el ua ikau el willing el mo er sel ngar er ngii a passion er kau el olengeseu er a rechad er a beluu, me tia el beluad me a future er a rengeleked me. Ke kmal mesaul el mla dersii a ngklem, e a kuk ki kmal oumerang el uasei obong e ng mera el sebechem el make a difference and keep, you know, your colleagues in check. Ia, kmal mesaul. Ia. Ia. Me ng ngera kora uldesuem el ng kora kmal klou el issue el kirel a tekoi er a PGST. Ngera kora osengem me a uldesuem el kirel sei, e bo mngeltengat e bo msiseb, ng ngar er ngii a ikel bla mues a lechub a lsekum ng mla er ngii a temem el oiuii, ng ngar er ngii a ikel mo oumera el sebeched el kuk mei e kuk, a me le te, ng diak el mekngit a tax, ng di ng ngar er ngii a ikel sebeched el mei e sei a ngar er ngii le ng, you know, with your background me a ureor el bla mrut, you know, ng soad el kuk mo medengelii a osengem me a rechad er a beluu a sebechir el kuk mo medengei el uasei ngera osengem er tiang e mekerang mo olengeseu er a rechad er a beluu. Diak, kmal ungil question e Jennifer, kemam sulang. A de medengei el uasei a rechad a kmal di mesaod er tia el tekoi er a high cost of living. Kmal meringel a ralm a kall, me a meringel a ralm a cheluch, so expensive. Kmal takai a betok el ikel a tekoi er a klalo er a chelecha er a Belau. So, de medengei el uasei se dorrenges er a tekoi er aika kid e ng betok a kmo el uasei, well, ng ngar er ngii a inflation, me ng diak a sebeched el kora kmal, kora mekerang er ngii, or tia kid a mla er ngii a COVID, me ng miltemall a economy er kid, me a uchul me ng mla mo uaisei, me ng kired el otekangel. The reality is, kired el address er ngii. Kired el remurt el omes el uasei, ngera de mo change er ngii, me ng diak el ngar er ngii tia kid el kmal meringel el mo er a delengchokl me a rechad er a Belau. Kired el remuul er ngii. So, ak mla remenges a betok el omdasu, pros and cons. Ng ngar er ngii tir el kmo el uasei, bre ng diak dosaod a PGST, me dosaod a kuk ua ngera doruul er ngii me ng mo er ngii a udoud el mei er a Belau. E ng ngar er ngii tir el kmo el uasei, ng diak a domes er tia el PGST, e de lmuut el change er ngii. So, sei kid el process, sei kid el taem el rirurt er tia el PGST in 2021, I think. Sei ng mle 2021 or 2022. Kumes er a sel hearing, it started in 2014, se er a lekot el proposal. Oh, okay. 2014, tia kid el di osisiu el tax, but it was VAT instead of PGST. So, in order el nguu sei kid el first el half er a loan, so 30 million. Oh, I see. So I actually saw the video er a hearing, el sei kid el taem a Senator Surangel Junior a dirk mle senator, e te mle propose a 12.5% el tax. Wow. Instead er tia el 10. So, e ng ngar er ngii ngike el buik er Belau el mesaod er ngii el tekoi er Belau el ulekum sebeched el replay er ngii, ng di ng diak el soad el ng kora temel a sengkio me a red ili, ng di ng kmal ungil, kmal di osisiu tia el bla desiseb er a chelsel, ng di mle klekakerous er ngii a mle 12.5 versus 10%, me sel VAT tax, el value added tax, e te mle change er ngii el mo Palau Goods and Service Tax. So you should bo er a YouTube and check out er ngii. But you may continue. But yeah, sei kid e ng mo 2021 e te orreched er ngii. El in order el melai er tia el derengel a loan el 30 million. Uaisei. Le kede siliseb er tia el COVID. Uaisei. Okay, so that's interesting. So, Ka hale de kora omes er ngii tia el history er ngii. Ke kmo el uasei in 2014, sei kid el taem e te kora mesaod el uasei tia kid a tekoi er a PGST. Back tax. That, yeah, back tax. Ak remember sei kid, let's remind ourselves uasei, sei kid el taem, e ng kmal ungil a economy er a Belau. Ng kmal remurt er a ngar er a bab a ikel tourism, ng ngar er a bab a, you know, aika el ikel a udoud el mei er a beluu. It was a, you know, between 2010 to that time, 2015, 16, 17, as you recall, ng kmal ngar er a bab a economy er a Belau. Kmal mle klou a Sina. Yeah, ng uaisei. And I think it's reason, e kid a kmal accept el uasei, tia el tekoi el mo reform a tax, a diak el beches el tekoi, tiang a kirir el rirurt er ngii a government er kid. So that's why ng di ngar er ngii sel tekoi el mo er a proposal, mo er a reform er a tax er kid, and sei kid a kuk ikel a PGST, sei kid a mle start er ngii. So maybe then it made sense, and sei kid el taem a kired el remurt er ngii, at the time e ng mle ungil a economy. So ng mle open a discussion, me sei kid el omdasu er ngii, 'cause a government me a economy a kora mle ungil, me a mle open a sei kid el simer. And then, of course, a COVID a mle kmo er ngii er a Belau, e me a economy a metemall. So now everything a mla mo meringel. Yeah. E kid a kuk nguu tia el PGST. And the minimum wage, so 3.50. We have to understand that tia el ikel a sort of financing transition, el uasei, sei kid el taem, maybe it made more sense to really address in an impactful way. Because ng mo diak a sel klou a impact el mo er a rechad. Di kid a kmo er a chelsel a simer el mla merek a COVID, e economy er kid a ngar er eou, a small business are struggling. A rechad a mla mo diak a ruellir. So, of course, a government a olengit el olengeseu er a omdasu el uasei, what can we do? Di ng kmal meringel a delengchokl. Me ng diak a economy er a business, me a rechad a diak a ngar er a ruellir. And then a dirk mur a chelsel a PGST. So, ak kmal remember el uasei, se kuk ngar er a Olbiil, se kuk ngar er a 2021, er a Melekeok, ngak me a rechad er a Olbiil er kemam a mlo kmak, e ngak a omes er sei kid el llach, sei kid el mo tekoi el mo llach. The PGST. Yes. And it was 109 pages. E ki mle suub er ngii, e menguiu er ngii, e ki omes el uasei, a ki understand el recognize, ng kired el address a issue el diak a revenue or ng mo er eou a udoud er a government er kid, me ng kired el remuul er ngii. Ng kired el reform er ngii. So, but here's the situation, Jennifer. The reality a uasei, maybe we needed to go through by phases rather than one time. E tia mle comprehensive el llach. El ua dul uasei, ke ngar er a chelsel a blim, e kau a uasei, hale, change er tia el kingall el mo er tiang, e kuk mo er sei, uleng kora ungil, e ngak a kmo el uasei, diak di mchange el rokui. E tia diak lungil. It's like, so, ak kmal agree el uasei ng kired el address er tia el issue er a tax er kid el mo ungil, me ng ngar er ngii aika el revenue me a services el mo mesisiich me a dousbech el mo er a government er kid el olengeseu aike el lousbech er ngii aika el beluu me aika el state. Di, I think we still can work where kired el address er tia el high cost of living by making adjustments or amendments, because, to be honest, sel tirka el leadership el mle er a Melekeok a melekoi er kemam, kemam a dirrek el mirruul a recommendations. Di, here's what their response was. Te uasei, let's go ahead and pass it, el ngar er ngii a telemall, e kid a mo amend er ngii. Me te ngar er a leadership, executive, ng Olbiil, ng tir te blo el blai me le kora mo bleketakl. Ng diak, no, no, let's, yeah, at that time, e kid a medengei el uasei a president, me a executive branch, me a kumdasu e bebil er a senators. Me a delegates. Me a delegates a rirurt er ngii. And again, kmal diak kora dul uasei, oh, tia uaisei me a, all I'm saying is, sei kid el taem, I understand a leadership a olengit el uasei, let's find a solution. So we understand that. Ng di te mlo er aika el rokui el state visits, Melekeok was, according to them, save the best for the last. So, aki kora mle uasei, okay, me a lungil. So, me ng mle ungil a meeting, and te meskemam a techall el omes er tia el tekoi el mo llach. And we understood, uasei, okay, ousbech a reform e ng kmal necessary. Ng di sei kid el taem a te mla mo mes a impact er a kmal meringel a delengchokl. So aki mirruul a recommendation uasei, let's just go by phase. So, ngak a dengar er chelechang, okay, So, a kired el remurt el mo adjust, amend. Me ke chiliuii tia el 109 pages. Yeah, 109, yes, I read it, yes. Me ng kau me a re colleagues er kau er sel Olbiil er sel taem er a Melekeok a mle suggest aika kid el Aki mesaod er ngii and, well, tirke el colleagues er ngak a kora mle concern, you know. You know, te kora mle soal el kora respect el uase, okay, a kired el kmal omes er tia el mo ungil e remurt er ngii 'cause we needed it. But aki kora dirrek el mle cautious el uase, kora kmal meringel a delengchokl me a small business me a rechad a mo diak a ruelir and because aki, yeah, me aki omes er ngii el uase tiang a kmal mo sel implement e ng kmal mo impact, 'cause you're already feeling the impact. So me a uchul aki mle omdasu el uase let's listen and of course ng somam el support. Ng di ng somam el kora ousbech a ngeso er sel tekoi el uase ng sebeched el kora ko kid el mo remurt el mo er ngii el mo er a phases. Me sel bo el ngar er ngii sel kora transition, e de kora adjust or no omes a kid el kora kired el improve er ngii. So, aki kmal omes er ngii e mle comprehensive and did you ever read it? No, I haven't had a copy. In fact, ng ngar er ngii a senator el kmo ng mo send er ngii el mer ngak. Yeah, there are things that are very interesting. Being, as a small business entrepreneur woman, ak mle mesa ikei, a uase, oh, tiang a dirrek el kmal mo affect a business because of the Affect in a negative way or a positive way? Well, se kid a domes er ngii, we understood uase at the time, up to that time, I believe most people are, a rechad a diak lodengei el uase tiang a ngera el llach. No, I don't think so. A kumdasu a rechad a, they didn't even understand tia el term el uase ngera a VAT. What is VAT? So, like, I always do diligence, do mengedecheduch a rechad er a betok el profession, ua chad er a finance, me a chad er a accounting, and even my counterparts from outside, el uase tiang a ngera el system, what is it about? So, ng kired el kmal mle mesuub er se kid el system, e ak mla medengei el uase, tia el system a mle start er a France and in Europe, and then of course, ng se kid a system er a Europe er chelechang, a Merikel a ngar er a sales tax. And so you have to look to aike el countries, el uase ng mekerang e mo uaisei, and why is it that way? So, betok a reasons er ngii. So, a Belau a kired el kmal lmuut el omes er ngii el mo ungil, e a kumdasu ng kired el kmal adjust. Mo ngeltengat el mo senator, ke willing el lmuut el mo omes er tiang e make a amendment er ngii? Would you take the lead el mo kudmeklii? Se kid a kmal kired el omes er ngii el mo ungil, sel omes a rechad er a beluu, e ng se kid a kmal klou el tekoi er chelechang. So ng kired el remurt er ngii, and yes, of course, ak mo part er se kid el olengeseu er a, se kid el lead el omtechei er a rechad. I think the only thing a kumes er ngii a rechad a kmal longit a ngeso el mo er ngii, a uase a cheral a kall a kmal ngar er a bab. So, sebeched el change er sei, a cheral a cheluch me a cheral a ralm. Aika el kora kmal necessities er a rechad, a kired el kmal address. So, for that question, yes, ak kmal mo omdu a renguk el olengeseu. Oi, le kumes er a, ak mla er a San Francisco, like, a few weeks ago, e. Sel bo mo mechar a groceries, like, let's say, Safeway, a Whole Foods, e ng diak a tax er a kall. The only time e ng ngar er ngii a sales tax, a lsekum ng it was actually prepared for food consumption, restaurant, e te charge a tax. Oh, I see. Ng di aika el groceries a completely ng diak a tax. Diak a tax er a wastewater, me a ralm, me a dengki, me a diak a tax er aika el basic necessities el ousbech er a rechad er a beluu. Engdi kid a mla kudmeklii a tax refund, me ng a kuk el siseb a rebeches el bechal bo doruul er a tekoi er a tax, e ng kired el dirrek el mo omes er tia kid el tekoi er a tax refund el mo er a remechuodech me a remilengisechidor, disability, me tirka kid el mla retire, me tirka kid el mla mo mesuk tirke el uase 30,000 el mer eou, me a 15,000 el mer eou. Yeah. El, of course, e ng mo affect er a tax refund a lsekum ng tia kid el kede orrenges el uase ng melemolem el ngar er ngii. Oh, I see. Me ng diak el beot, engdi kumerang el uase te mla kudmeklii a llach, e slowly ng ngar er ngii a ikel minor el, yes, mekekerei el amendments el ng a chad el relocate el mei a ngar er a mo tebei a tax er a last el supplemental, e a rechad er a Olbiil a mla ngubetii me ng mo dikea el pay tax. Me ng, you know, ng diak dom, ngak a diak kumtok a tekoi er a tax, le ng after all, le ng kid el chad er a beluu me a private business a melisiich er a government. Yes. Oh, I see. Me ng ak kora di mle soak el nguu a uldesuem, le ng Ng dirrek a kora mo diak understand le after all a Olbiil a oba power. Yes, exactly. Me a lsekum ng kmal mla mo klou el issue, ngera ultutem me kede mengiil el mo beches el Olbiil, beches el government, e mo meruul er a amendment. Uaisei. And of course, Jennifer, kmal important get a public input, me a ikel omdasu er ngii. Ng di ngak a dirrek el kmal mo ta er tirke el senators el kmo, tir a other colleagues er ngak, e omes er tirka el other revenue and tax. E dirrek el orrenges er tir el uase ngera recommendations er tir. E tirka dirrek el remurt er tia el tekoi er a tax, me ng ngar er ngii a ikel kora ousbech, me a ikel kora rurt er ngii er ikel ruelir, me ng mo ungil a impact er tia el ikel tax el diak el kora uaisei. You know, like, make it simple or, a kumdasu ng ngar er ngii a recommendations er a other Ministry of Finance, me ng kired el dirrek el oureor el omteterir. Of course. But in the end of the day, ng soad el resolve er se kid el kmal high cost of living, me a ikel high cost of di ikel kall, me a ralm, me a dengki. Recently ak menguiu er a babier el uase a other PPUC a kora meruul a petition er tir. Kora remurt er a health insurance er tir. Oh, so, ngak a kmal dirrek el soak el ouchais el uase I've always emphasized el uase ak kmal support er a frontliners er kid. Bulis, teachers, nurses, tirka ngar er a PPUC who are out there making sure el uase ng kmal ungil a dengki er kid. Me a telecommunication. Telecommunications. A kumdasu el uase, oumera el uase ng kirem el mo kmu er a chelsel a Olbiil, e omes aika kid el ikel wages, me a hazardous pay, me ng mo ungil a benefits. Benefits, yeah, 'cause a lemesisiich aike, e ng mesisiich a rechad el ngar er a belir, e kmei el oureor, e meruul a ikel omdasu er a ikel belir. So we have to support our frontliners, me ng kmal soak el dirrek el emphasize er sei, you know. A llach a doruul e ng di ngar er ngii a rechad el remurt aika el llach. Implement. Me ng kired el kmal enforce el ngar er ngii a klisichir a ikel sources me a capacity er a hospital, a hospital a kmedengei el uase te kmal ousbech a betok el ikel tekoi el mo er a hospital, a services, me a retention of nurses. Sei kid a kmal klou a issue er a rechad er chelechang, a ko kmal concern a rechad er a hospital, me a concern er a drugs. So I will work hard on helping and addressing tia kid el tekoi el omkemiu e remurt el mo mesisiich a klisichir a enforcement me aika el ikel olengit er a services el mo er a ikel problems er kid er a beluu. So it's so much, but a ngak a focus 'cause I know el uase ng ngera a mesaod er ngii. Me a ulak ngar tia el melekoi, I just appreciate the support. Ng kmal ungil a kom mera el uase obeng mera el sebechem el mo make a difference, e kau tia el kongei el uase 110% a temem a kmal mo omtechei er a rechad er a beluu, e mesiou e kmal meduch el, ke sebechem el menguiu, e meduch el meluches, me a kumerang el uase obeng e ng kmal betok a sebechem el mo kudmokl. Dirrek el Jennifer, kmal mo meduch a renguk el omtetir tirke el bebil er a senator, 'cause it's about teamwork and working together. So ngak a, I don't have all the answers, ng di ak mo kmal omteterir e remurt a ikel omdasu, because tirke dirrek el kmal ngar er ngii a ungil omdasu me a ungil kora, yeah, ungil platform er tir. And so ngar er ngii sel kuk kmal kora ngar er ngii el mesisiich el ngar er ngii el kora medengei. So ak kmal mo meduch a renguk el mo kmak e oureor e omtechei er a ikel omdasu er ngii a rechad er a beluu e remurt er ngii el ongeseu a ike kid el kid el remuul er ngii. So ak kmal mo meduch a renguk el kmak el omtetir a tirke el mo senators, mo remuul a ikel uelam. Ng di kmal mo er ngii a transparency me a emphasis er a public hearing or some forum or some discussion. So ak kmal ngar tiang, ulak kmal meduch a renguk, ak kmal omdasu el uase mo er ngii a 30 years anniversary er kid er a Independence Day. So kid a celebrate, e oreng a saul el mo er tirka el leadership er kid me a previous presidents me a senators and delegates me tirka el mechas er aika el beluu el ula Belau a kmal ngar er ngii a remechas er a sel taem a mle rally and defended and fought for our constitution. Ak kmal proud er se kid el heritage me a history er kid. So ak kmal mindful er se kid el, ak oumerang el uase, Jennifer, tirke kid el mle er se kid el 30 years ago, a kmal ngar er ngii a reng el mo er a Belau. Of course. So for them, we're here, dirrek el kora celebrate er tirke kid el leadership er kid, me tirke el chad er a Belau, a time el mirruul tia el mo er a Belau el chelechang. Chelechang, yeah. Next week, ng following week, mo er ngii sel 80th celebration er a World War II er a tia el Siabal me a Merikel. Oh, wow. Belau. O, oi, me ng, I'm sure ng locha mo er ngii a activity er a blil, kelel Beliliou. Oh, I see. Me ng mera el kired el recognize er tirke el milengiis a chido er a ngar er a mo el mei el uchul me ng a Belau a ua tia er chelecha el sils. Yes. Ia, di kumerang el uase obeng e ng kmal mo betok a sebechem el kudmokl el kirel a Belau me tirka el youth er kid me a remuteling er kid. A kumerang el uase ng, you know, I mean, ak kmal impressed er tia el background er kau e oumerang el uase ng kmal sebechem el mo make a difference. Kemam sulang e Jennifer, kemam sulang, I appreciate it. Hale denguk tia el call. Caller on the air. Me a ungil tutau el eko er kemiu el teru el klebokel el mechesil Belau. Ungil tutau e Senator Ramokung me a Jennifer. Me a ungil a rengud el orrenges er a redil el me tuobed e te meriar el mo er a deruchall er a Olsach el buai. Ng kmal diak a question er ngak el kirem le ng kmal overqualified el dirrek. A bai di question er ngak el eko er kau, or ng sebechek el mo telkib el ngosukau el oldubech er kau a uasei ng kirem el subedid er a, subedeter a rechad er a ikel kora accomplishment er kau el bla mkedmokl. Me ng mo sebechir a rechad el medengelkau el uasei ngera ke mla remuul me aika kid a mla mekedmokl er chelecha el taem e kede omes, le ng te blechoel a rechad el sorir el omes a urerir a rechad e kongei er tir el mo er a deruchall. E sei kid a kumdasu e ng mo beot er kau a ngmo e cheleng. Aika el skulem me a decham er a ureor el bla basech a kirel kmal betok el tekoi el bla mekedmokl. Ng kmal smiich a rengud er a ua ia klungem el kmal betok a experience er kau er a ureor el bla bom through. Me kede dirrek el mera el olengit el uasei ulekum ng mera el mo sebechem el mo er ngii a techellem me ke mo er a omtechei er kid a rechad er a Belau el ngar er a Senate. Ng di sei kid ng kired el lmuut el kmal mo dmul el subedeterir a rechad er a beluu el uasei ngak a aika kid me aika kid a bla kkedmokl me ng ua bo lemeduch e me beot er a rechad el mo luchesau er sel sils. Kumdasu e sei kid a kmal obo mtelkib el lmuut el mo dmolech el smodau. E ng locha di mo ungil besul a ikel rokui el momdasu el mo meruul e ng beot er kau le ng ke mla kudmokl a betok el ngerang me a ngerang me kede omes a result er a urelem. E ngak a mo sengkio er kau, ke kmal mesulang. Ng kmal mesaul a caller. Diak, kmal mesulang a caller, e ak kmal appreciate a ikel comments er kau, me a rolel a accomplishment er ngak. So, accomplishment er ngak, ak kmal consider el uasei a ikel kuk kora kmal ikel a kumdasu er ngii el mle soak a remurt er ngii e riruul. So, ak kmal accomplish el uasei, sei kid a kmal accomplishment er ngak el kumdasu er ngii personally is moving to Palau. Of course, ak mla ngar er ngii a rolek er a Guam el redil a business, e sei kid a kmal klou a accomplishment er ngak. Me mle sebechek el omes a business el kekerei el mo klou. E olengeseu a rechad el mo ngar er a employment, e remurt er a business, e mesuub a teletelel a business. E dirrek el kmal olengeseu a rechad er a Olbiil er a sei kid el ngar er a Guam. Me ak ngar er a Belau e ak kmal mle ngeltengat e ak mle sebechek el ngar er a government, as I mentioned, for 12 years. Ngar er a executive branch, e dirrek el rirurt el mo er a Ministry of State. So part of my feeling of accomplishment is, behind the scenes, ak kmal mle mdu a renguk el remurt a ikel omdasu a ikakid el kora platform, issues er a tekoi er a beluu. And at the same time, ak mle part er a ikel human rights work er a Belau. So extensively, ak kmal ngeltengat e, because of my ability to omes a babier el mo ungil, e remurt el omes a ikel issues. Aki mle sebecham el remurt a tekoi er a Belau, aika el reports er kid, me a relate er a kora ikel communities, me aika el omdasu er a ikel human rights work. Sei kid a kmal kora ungil experience er ngak. Me chelecha se er a om, hale de kora, se er a om ngar er a Guam e mo oureor er a Olbiil er a Guam el obengterir tirka el chad er a Congress. Ngera ikel kora urerem el mlo sebechem el remuul el oureor el obengterir el mlo kudmokl el kora ungil a rengum el uase ke mle part er a urerel as a staff el obengterir tirka el chad er a Olbiil. Me ngera mle business er kau er a Guam el you started out from two and then you prosper more employees. Yeah. Ng a kumdasu sei kid a soal mo medengelii e ngka el mechas me a rechad er a beluu el aike el bla mrut el mues er chelecha el kora me a urerem er a 12 years er a executive branch el oureor el omtechei a rechad er a ministry er a state el tekoi er a human rights. Oi, kam kora mo ko makal smodii sei e kora. Ng diak kmal mesaul e Jennifer. You know, ak kmal ngeltengat e ng kmal kora mle ungil a experience er ngak el betok el kirel a tekoi er a mo er a kirel a government me a mo er a kirel a business. So, on the business side, accomplishment er ngak a kmal ungil a renguk el uasei aki mle sebecham el kmal remurt a tekoi er a remuul a business, starting from zero to actual company. So, se kmal experience er ngak el sebechek el mesaod er ngii er a tekoi er a business and how to start a business. 'Cause aki kmal mle open el mo er a tia kid el ideas el uasei what can we do, how do we succeed, e ngar er a beluu er a Guam. Me ng ki mesuub a teletelel a ikel di kirel a services me a business, el sebecham el remurt a business. O, me ke bai mle help er a rechad el omekeroul el start a business er tir? Well, can I say that? Well, no, what it is is, ak mle part er a business community. Oh. E dirrek el start a business er kemam. So, aki mlo meduch el kora. Yeah. So, I guess all I can say is, action speaks louder than words. So, sel derurt a tekoi, e ng sebeched el kora melekoi a betok el tekoi, ng di ng ngar er ngii a results. So, ak rirurt a business, e mlo sebechek el ngar er a business er ngak. Se kuk ngar er a Olbiil, e ak mle legislative consultant. So, a Guam. So, se kid a mle position er ngak, te ousbech er ngak as a legislative consultant, which means el uasei sel ngar er ngii a tekoi er a omdasu er a llach, e ngak a ta er tirke el chad el meruul a research, e omes a pros and cons, e reflect aika kid el kora omdasu er ngii a rechad, e mesterir a rechad er a Olbiil, e tir a remurt er ngii el omes, e mesaod er ngii. So, sebeched el uasei ke omes aike el llach el ua el bla el propose, e kemiu a omes a cons me a pros el uasei tiang mo ungil er a rechad er a beluu el mo benefit. Uaisei. Wow. So, and then of course, se doruul a llach, ng kired el omes el uasei ngera el llach a mla er ngii, and what's the difference, e ngera sebechel kuk kirir a Belau. Uaisei. So, se kid a kora kumes er ngii a mle ungil experience and accomplishment er ngak. Wow. Me a ula se kuk ngar er a Belau, e kuk er a office er a president. Se kid el time, e se kid a mle President Tommy Remengesau. And he had a platform. It was called the Management Action Plan. E ng ngar er ngii a vision er ngii for the first 1, 2, 3 years, 4 years. This is just an example. E ngak a mle ta er tirke el chad el assistant el omes el uasei tia kid a platform, ngera rirurt er ngii, e ngera meruul er ngii. So, aki mle ngeltengat el ngar er sei kid el remurt er a omdasu, e ngar er a behind the scene and kind of reflect aike el tekoi. So you make sure that the ministries implement, yeah, I say. But accomplishment is more like, to me, fulfilling aike el domdasu, e remurt er ngii er a ueled, e fulfill aike el obligation er kid el mo er aike kid el rirurt er ngii. So, rirurt er a government, me one of my favorite work is to work human rights. Me aki rirurt el meruul aike el kora recommendations me a policies er a government er kid. So, ak kmal aware aike kid el issues el ua CRPD. Se mle recommendations er a government er kid. E ngar sel delegate a Conventions of the Rights of Persons with Disabilities. I already know. Ak mla remuul er ngii, so I will be part of that, se kid el kuk next legislation process. O, me ng kmal ungil e Risong le bai sel kurrenges er kau ke more ke meluches e menguiu e make sure that these things get actualized. Yeah, ng uaisei. Me ke mera el, I mean, well, you need that experience, and kired el ngar er ngii a sort of experience el understand uasei, aika el babier a diak di mei e dengchokl er tia el tebel e kid a omes e meruul. You have to read, e omes uasei ng mera el uaisei, e mera el meruul a taem el omes a research, e meruul a input el mo ungil, me ng kmal ungil a llach. Me a ulak kmal interested to go in is because ak mla mesa aika el recommendations er a government er kid. Ak mla mesa a betok el remurt er ngii, e kuk mla mesa aike el mla mo problem er ngii. So I will be part of that solution. Solution, yes. So a lomesterir a rechad er a ministry er a hospital, me a ministry er a resources. I already understand aike el recommendations er tir, and I also know ngera omdasu er ngii a rechad er a beluu. So I will work very closely because a Senate is a legislative body. Yeah, so you need that sort of kind of experience el meruul a aika kid el tekoi el mo er a llach. Ng diak el di llach, di llach, ng kired el understand, me sel tuobed e ng mla mo ungil. Yeah. E sebechel merael. Yeah, e sebechel merael. A le donguu tia el last el call, e mo el mesumech, e okor e dongesii. Okay, me a ungil tutau, candidate me a Jennifer. Ak di soak el di request er ngak el kora di song el uasei a obochang e mo oureor e mo lomes er sel PCST, e ki kmal ngar er a rua Honto el murt el me lomechar a chelechumam el PCST, e kuk omechar a kelam el PCST. Ng kmal mera el di mo diak a ngera er kemam. E dirrek el ongtik el kora candidate el uasei start er chelecha el mo lmuut er sel obo mnguu a kingellem e mo suub el melekoi a tekoi er a Belau me sel mongedecheduch e kim understand a omelekoi. Ng di kaikid e kom mesulang. Ng diak, mesulang e caller e uaisei, ak dirrek el milekoi er ngii, me ngka e ng uasei ak kmal mo melasem el mo di melekoi a tekoi er a Belau, ng di ka medengei el uasei ngka a mlo kerreu er a Guam, e di ke tela el rak er a lmuut el mei, ng di ngka a kmal meses el menguiu, e meses el meluches, me ngka a kmal di melekoi a tekoi er a Merikel. E ng di kuk uasei ngii di molekoi a tekoi er a Belau, melekoi er a understand, e ngii a kmal kumdasu e ng kmal ta er a kmal overqualified el mo er tia el blai er a Olbiil el kmal betok a background er ngii, e ngka kid el ouchais el uasei ng klou a ultutelel sel doruul a llach. Yeah, me a klou. E ng kirel ngar er ngii a kora check and balance. Ngar er ngii a ikel pros and cons el tuobed, a uchei er a dekedmeklii el mo llach, me ng a kede oumerang el uasei a lebong, e ngka kid el ouchais el uasei ng kmal mo 110% el mo er a ikel kurrebab el sebechel, a ikel rokui el llach el sorir el mo oltobed a bo el tuobed el eko el omechisil el mei er a beluu, a lechub e ng mei er a olkiung el ouchais el uasei ngera ikel kora propose el llach me sel letuobed e ng diak el kora kibetek, diak de kibetek er ngii el llach. Uaisei. Me ng a kumerang el uasei a lebong e ng mera el mo oltirakl aika el ledung. Le kumes er ngii e ng kmal well ngar er a bab a skulel e be mla oureor el obengterir a Congress er a beluu er a Guam, e mla oureor er a executive branch, e chad er a business, me ngka a kmal ungil a background er ngii, me kede, e mla er a ngar er a Olbiil er a Melekeok. Uaisei. E ak kmal otengii le ngka a mla mo betok el rurt, e ngka kid el luut el oldars a ngklel, me kede kmal olengit el uasei ulekum ng mo ta er tirke el 15 el senator el mas, e le ng a kudoumera el uasei a lebong e ng mera el ta er a ngar er a rengul, e ngar er eou a rengul, e mera el lebong e ng sebechel el mera el mo mesiou er a rechad. Me ak nguu el meskau e mdu el ta, me mdu closing e tia kid el 1 hour, uaisei, kede mo er a 10:15 me e mdu klemem. Ng diak kmal mesaul e caller, e ng mera el tekoi, ngike el kmal meduch a renguk el di meduch a tekoi er a Belau. E ng kmal mesaul a Jennifer, e ngka kid el kmal ouchais el uasei, a ulak kmal ngar tiang, ak kmal di olengit a klengatengat er kemiu, me a ngeso, e medengei el uasei, ak kmal di remurt a ikel omdasu. E me ak di meruul a tekoi el mo er a Belau, e di meruul a tekoi er a Belau, e di se de ngar er a Olbiil, e ng dirrek el kmal klou a tekoi el mo er a Ngebard, me ng sei kid a dirrek el kmal klisichek el ngar er a chelsel e omes a ikel mo ungil el omdasu er a ikel a beluu me a ikel kora ngar er ngii kid el remuul el mo er ngii. So, kmal mesaul er sel comments er kau e ak kmal appreciate er ngii. Ng di ak kmal mo meduch a renguk el mo aike kid el omdasu e oureor aike kid el mo er a tekoi er a Olbiil. So, kom kmal mesaul. So, I guess ng mla mo kora mengiil a time er kid. Soam el kora campaign el kirem a uchei er a domes, you have 3 more minutes. 3 more minutes. And then we wrap up. So, yeah, you can do your closing and, yeah, before we wrap up. Yeah, kmal mesulang e Jennifer. So, Me ak kmal oreng a sulel a Jennifer el mer tia kid el techall el kuk kora lmuut el omes er kemiu. E ng kirek el meduch a renguk, e kmal mlo mera el uase tiang a kmal klou el taem er a sengkio er a se kid el November 5th, 2024, er tia el rak. Me a first ak kmal olengit a rechad el rokui el mo er a se kid el ikel a sengkio er a November 5th. Ng kmal kired el diak el give up er a tia el ikel a Belau, me a omdasu el mo er a Belau er kid el rokui, e tia beluad. Me a uchul ak meduch a renguk, ak kmal di ngar tiang, el lmuut el olengit a klengatengat er kemiu, me a ngeso er a chimo el sengkio. E bo kngeltengat, ak kmal mo meduch a renguk el omes er kemiu, e kmak e olengeseu a ikel omdasu. Me a uchul ak kmal di ngar tiang, e lmuut el ouchais el uase a lengar er ngii a kora somiu el ouchais er ngak, or ngar er ngii a omdasu, e kom di call er ngak. E ak ngar er a 779-3840, or kom di ngar er a messenger er ngak er a Joanne Risong Tarkong. Me sel kuk ngar er ngii a somiu el lmuut el orrenges, or ngar er ngii a kora somiu el omdasu, e kid a mo kmak e remurt er ngii. Me ak kmal di orrenges a suliu er a tia el taem, e orrenges a tia el kuk kora kmal di taem el omengkel ngka el sister er ngak a Jennifer. Ak kmal orrenges a saul er kau e Jennifer, ke dirrek el kmal ungil el olengeseu er kid el rokui er a tia el ikel a tekoi er a ikel a issues er a beluu me a olengeseu er ngii. So ak kmal appreciate ngka el Jennifer, ngka dirrek el kmal kired el ousbech er ngii el meduch a rengul el olengeseu er a tekoi el mo er a beluad me a kid el remuul er ngii. So ak kmal di orrenges a sulir el rokui er chelechang, e ak kmal dirrek el di wish er a rokui el chad er a Belau a happy Independence Day, tia el mei er a October 1st. Again, aki kmal honor e celebrate tia kid el rak er kid er a 30 years. Di ngak a kmal dirrek el omera el uase ng mo merek a 30 years er kid, me de rurt er a next 15 to 30 years er kid, el moving el mo er a ikel omdasu, ng kmal di mo ungil, me se de rurt el mei er a 4 years, e ng kmal mla mo ungil a rokui el tekoi el omdasu er ngii. Me kom kmal mesulang, e kmal mesaul e Jennifer. No problem. Ng diak, kom mera el mesulang, e mesulang e Miss Tarkong. E kede mera el olengit el uase ng lak mobes er a Miss Tarkong, kmal ungil a spirit er ngii, kmal humble, e beot a dongedecheduch er ngii, e kmal ungil a background er ngii, me a kumerang el uase obong e ng kmal diak a bo mongas a mederir a rechad er a beluu, e kmal mo ungil omtechei er a rechad er a beluu. Me kmal mesulang el mlo sebechem el mei er chelecha el sils, e kom mera el mesaul el kuk mlo sebechemiu el orrenges e omes er tiang, me a remo orrenges e omes er tia er a uriul, e ua ikel bla ldu Risong el Miss Tarkong el uase ng 30th Independence Day er kid el merael mei, e a rechad er a committee, e stokuni a Minister Ngiraibelas Tmetuchl me a Minister Iyar Tmetuchl Obichang a mei, me te kuk mo ouchais er kid a ikel merael mei el activity, el betok el ungil activity el longetmokl. Me kom kmal mesaul, e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui, me tia el beluad Belau, kom mera el mesulang. Me mesulang. Thank you. Thank you.